ғой саған, олар өтірік дос. Сабыр сақта, әлі уақыт бар. Достар бар шығар? Білмеймін. Қайдан білемін? Бірақ түріне қарасаң, бәрі өтірік дос болып жүрген сияқты. Бір-бірін сатып. Оны әлі көре жатармыз. Көресің ғой әлі, менің айтқаным дәл келді. Онда тексеріп көрейік. Қалай? Сендер шынайы доссыңдар ма? Иә, бізді не үшін жинадыңдар? Сендерге сенбеймін. Сендер өтірік доссыңдар. Түсінбедім, не айтқыларың келіп тұр? Сендер өздеріңнің шынайы дос екендеріңді дәлелдеулерің керек. Біз не үшін дәлелдеуіміз керек? Дәлелдесеңдер, сендерге үлкен сыйлығымыз бар. Қандай сыйлық? Сендерге ортақ бір құнды зат бар. Соны табуларың керек. Сендердің кешке дейін уақыттарың бар. Біз сендерді осында күтеміз. Достар, бізде уақыт аз, тез-тез бөліну керек. Мен Айша болдым. Мен не қыз алып былай? Кеттік. Біз былай. Біз кафедрасымен. Мәссаған қандай зат болуы мүмкін екен? Міне, мына қызыл зат емес пе? Базарда осындай таппайсың ғой, мынандай қымбат қой. Құмаш, дұрыстап зат ойласайшы. Мысалы менен қандай зат құнды? Мысалы сырға. Басқа ештеңке емес қой ол. Мұнда қандай зат болуы мүмкін? Білмейді. Қайда болуы мүмкін? Мен де соны таппай жатырмын. Қандай құнды затты айтып еді? Шөп емес бұл тағы да. Шөпте құнды зат сияқты ғой. Адамдар оған отырады. Күшті ғой. Құмаш, ол өсімдік қой, өсіп тұра береді. Дұрыстау зат ойлаш, дұрыстау. Мысалы сақина. Сақина әдемі, біз оны тағамыз. Ол барлығына қызық емес қой. Ондай болса шөп. Шөпке біз отырамыз, ол табиғи зат. Мысалы құндыз ол. Ол өсімдік қой, оны кез келген жерден табасың. Айтшы кішкене, бағалы зат маған керек деп ойлайсың ба? Мен білмей тұрмын ғой. Ойланшыш сәл. Ол бағалы зат қай жерде деп ойлайсың? Енді айтып тұрмын ғой, білмеймін деп. Мына жерінде істетшіш, мен ғана ойлай беремін ғой. Сен де ойланшыш кішкене. Ұрма мені. Ұрам? Не? Ұрыспа маған. Не? Не? Қысыратын ғой, машина ұрыспасың ба? Жоқ, ештеңке емес. Өзіміздің құнды затымыз ғой. Қыздар, ол құнды зат осы жақын маңда. Оны табу үшін
сендер бір-бірлеріңе қарап, бір-бірлеріңді тыңдап жүру керексіңдер. Ал ең бастысы жүректеріңді тыңдап жүр. Жүректі? Қайдың? Сен мен кімді тыңдап көрші? Дық-дық деп соғып жатыр. Мен кімді тыңдап көрші? Ой, сен кімді дық-дық деп соғып жатыр. Жарайды, осы жақын маңайларда шығар. Жүр онда, кеттік. Ау, е не істейміз? Сендер құнды затты табасыңдар. Ал жартысын сендерге бөліп берем. Мен сендерді не үшін алдым? Қорғау үшін алдым. Ай, аяғым! Не болды? Айвай, аяғым, аяғым ауыр бар. Не олды? Бір нәрсе таптың ба? Яған оң қарасай. Не ол? Мержан бар? Ей, тупой, какой Мержан? Ананди. Ананди? Актриса. Ананди? Актриса Ананди. Жүш бар көрейді. Е, Ананди ол? Кім бұл? Бар? Ананди ол? Яғни Ананди? Я мұны оның демәсті айтыр. Я ғанан дейм, мен апам осын пенсиясын алмай көреді ғо. Кім ол? Ой, бүндістің актрисасы. Мен мұны оның дейм, өмірде әше басқа ғо. Ол сүңілдері мәне мене, патрушкалары ма? Я, тоқташ, тоқташ. Ол сендерді көреді, апасы мен семиясы мен көреді. Е, біз сені. Бір күнде бір сериал көресің, он сериалыңды көресің ғой. Мә, бір-бір ұқсайды. Шашың өміріңді бояп алған ғой көпке. Не істеп жатсыңдар? Ананға сай анан дейді. Бұл вообще анан дейміз ғой. Қуасыңдар ма? Енді кім ол? Білмеймін. I'm sorry, I'm sorry. А, ой. I'm sorry. I'm sorry. Жүр ол анан. Жоқ қой? Тоқташ, менен ештеңе байқалып тұрған жоқ па құнды заттардан? Жоқ, енді маған қарап көрші. Сенен ештеңе байқалмайды. Сол қиялы бізді алдап кетті. И, соған сенген сен де ақмақсың. Е, кім ақмақ, өзіңе қарап ал. Түсіндім, сен еткен мен ғой, тош екеуміз де ақмақпыз. Ой, кетші бар. Кет бар. Не болады, не сіздің? Өзге таяқ жеп жүрмейік. Жоқ, қызық болу. Давай. Е, босаңдаршы. Ойбай, ойбай. Ей, не болды? Ол кет. Ей, ей. Тұр, тұр, тұр. Не болды, не болды? Тұршы. Ойбай. Ойаншы. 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 Ой, бұлды осылай, соға ғачкеді қаның өтіп, жақсы досым өйді, досымай. Оян, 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 ғачкесін алып сақшы. Бұл пранк.
Синдер. Синдер вообще вообще синдерге айтар сөзім жоқ. Кетіңдерші. Жақын жерде. Енді таппасақ не істейміз? Аяржан, біз барлық жерді іздедік. Енді сендер бізге көмектес. Не? Көмектес, өтінемін. Біз шошы кеттік. Барыңдар, жоғалыңдар, табыңдар. Сұмырайлар. Мен сендерді неменеге алдым? А? Бар жоғал. Мен таптым. О, мен денсаулығым шығар. Әлде аяқ киімім шығар. Әлде телефон шығар. Әлде үй шығар. Тағы да не болуы мүмкін? А, таптым. Тағы да сырға шығар. Мысалындым. Қойшы болды. Уже мына жағыма жеттің. Надан келсін сен маған. Білесің ба, неге керек екенін енді таптым мен? Не? Жапшы. Ол тыныштық. Қойшы болды. Сенің бар емес па? Менің подругам болғаны өкініп кеттім. Не үшін өкінді? Кетші, жапшы аузыңды. Қойшы сен де. Мен сенің көңіліне тіктем деп ұрамаппын. Олар өтірік дос. Сабыр сақта, әлі уақыт бар. Бағанаға. Бағана сіздің өтіріп болмайды, ә? Алғыл кешім сұрайық. Я тез-тез кешім сұрау керек. Айтпесе, ол бізге үйренші болар. Біз үшін жаным беретін адамлар. Жер, тоғыл кешім сұрайық. Ерасыл, бізді кешір, біздің істегеніміз дұрыс болмады. Біз сені олар қатты ренжітіп ойлаған жоқпыз. Енді мен сендерге ренжіген жоқпын, бірақ бұлай асыра сілтеп ойнаудың қажет жоқ. Я, мен сендердің еркеліктерімді де, ойнаған ойындарымды да көтеремін. Өткені сендер менің жақын, әлі кішкентай достарымсыңдар. Мен сендерді қатты жақсы көремін.
менің бауырларым. Я 90-лар мен бірге отырған сияқтымын. Не? Бағанағы екі кісінің айтқан жауаптары адамгершілік, бауырмалдық, достық сияқты ғой. Я, сен дұрыс таптың. Кеттік. Кеттік онда. Көрдің бе? Әлі де шынайы достық бар. Бірақ сол шынайы достықтың қадірін түсінетін адам бар ма? Егер сен достықтың қадірін білсең, бақыттысың.